明星来点名，明星来点名，明星来点名，壁咚不要停，壁咚不要停。大家好，大家好，我是本期的壁咚大明星。Oh no！ 我是本期的壁咚大明星，壁咚大明星蒂玛西。对对对对对，嗯 ，very good。听懂了吗？好，听懂了吗？好，和音乐相伴二十多年，之前你说过也有厌倦的时候，那这种情况出现的时候是如何排解的呢？мені мына мансабымда кейде шаршап қалатын кездерінде қалпыма келтіретін ең алдымен ол мен туған жердің топырағы. Ата жерімді бір иіскеп алып, кішкентай бауырларымды бір иіскеп алып, бір кәдімгідей power энергия жинақтап алып, сөйтіп жаңа леппен жаңа. Білмеймін бірі. Кейде қиялданып кетемін. Я, негізі мен селфиларым қалай жасалатынын айтып берейін. Көбінесе айна болмай қалады ғой, сахнаға шығайын деп тұрған кезде. Айна бар ғой енді жалпы әрқашанда, бірақ та кіре беріс жаққа шығып кетемін. Өзім дайындалып, сахнаға дайындалып жатып. Содан кейін сахнаға шығуға шақырып жатқан кезде түрімді қарап жүрейін деймін де. Ана телефонның камерасын іске қосып, сол кезде қарап отырамын да. Түрме қарап, содан селфи жасай саламын. Бірақ ол анда-санда болады. Селфидің негізі фанат емеспін мен. Дінді адам суретке түрі өзіне ұнап тұрған кезде түседі ғой. Би дон жу чен. Хай ойгі би дон жу чен шула. Yeah.